أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kwezi watukufu, mafundi watru, baba hatru, wadzadze hatru, wanashe hatru. Leo ngamdjo wanisa nitsi rongowe nayi. Ba e madharau ya Azali, baanda de dhuluma, no mdro hitswa, no widzi, no mmenyo ze swala. Ngapvo wandru watso wona izo, sha wakantsi, ya ukana kefa hari hamba ukana nyi madhwalimu, nyi mafujari, nyi wamezi. Yawo de makauli wakongo wayarengao, sho uro hitswa, ye uhibo, ye udharau. Leo, ha mara ya saya, Azali atumbu mpaka, hauka tsi zamba ya uka entsi yahatru ika ntsi ha ndrongo ndraru. Ngapvo walonezi warumao, ngapvo e maulama waka ulazimu warongoze e namna bidi rende, eza haramu, neza halali, eza farudhi, eza suna, eza mubahu, eza karaha. Eza ndrongo izo, yo hazi yaka ulazimu ike e mafundi watru watukufu, mawarathe wahe manabii, wadorekeza. Sha ha bahati mbi, o wandru wao wadaza o wendji wahao, na pvo ngwaonao ezidjiriyo. Bali, ngapvo baadhwi yahao wenda wasaidiyao e mndru urihibiyo, uriulidiyo, urifungiyo, uridharau. Watsomba ndrongo mbi ya duniani yatso uifanya. Sha kwatsu subuti wamba uso wamwambiye. Juzi pvanu, eze ndrongo Azali yanda yafanye notabilité. Tsirongoa alfadhi pvoko tsitsaha samaha, hauka tsihisi uka tsi blessé. Kwadjaona ya wadumiza, kwadjaona ya wauliliyo wana, kwadjaona ya wahibiya, kwadjaona ya wamenyeleze swala, kwadjaona ya renge djuba hao yafanya wizo yandzao. Sha wao ndo ya ukana fahari hamba ukana wazee warendwa djauni ya Azali. Halafu, baada yapvo, warudi wao wao o wazee, de notabilité uyo uyo, nge ikaribisa Azali o midjini, yo djayo swali, na wo ngwadjuwa uka katsutawaza, yo djayo waswaliza, na wo ngwadjuwa uka we dhwalimu na izo kazirendwa, yo djayo waswaliza, na wo ngwadjuwa ya uka kadjasoma, e midji yahatru karitsina besoin ya makhatwibu, e midji yahatru karitsina besoin ya maimamu, e midji yahatru karitsina besoin ya madji, ya mwenje, ya msomo, ya unono, ya amani. Eze ndrongo izo, Azali katsuwanikazo, wadaza ngwamparao, na mwone zadjiri Ikoni usiku wa djana kwezi watukufu. Mwanama mtukufu, Zahidi ibn al-marhum Ibrahima, mtukufu ikayao, ngamumshukuriyo. Awo de masiku watru waho mdji wa Ikoni, rawaona. Wahifadhiyo esheo, ne site yaho wawazaya, baada wazalwa ni wandru watukufu warenge. Kwana udja wasujudiye dhwalimu, fajiri, mdru mwira hanao. Basi, dazila rakauma, handa hantsi ya nyumeni pvanu, hamba ukana, selon comportement ya Azali, e namna djibali yao, nge obligé wo mndru ya divorce, ya tawe ndrongo za stehi. Parce que stehi mndru atsuka bangu stehi Azali yapvo. E stehi mndru atsuka bangu stehi Azali yapvo sa, wo unafiki. Kapvatsi namna mndru yadjo subuti namna Azali ya djibali yao, mndru ya subuti ya bengu stehi Azali. Hauka wo ikatswandza stehi ilu. Haizo, watukufu. Djana mmono wa Ikoni wade wahimi harumwa ranje na mirondo. Azali ngundjiyo midji, yo wamenyele swala, e notabilité wahimi ngwamrengao. Na pvo juzi hende hawaindza, hawasekula mapvi pvo Moroni. Leo hadjuha, haziredjeza, hawadungu hata Fumbuni leo. Hawadungu hata Fumbuni leo pvo wakobori. E izo mwanadamu yo uzambadje izo kwezi watukufu. E izo mwanadamu yo uzambadje. E notabilité wekayao. Harumwa haina mndru yadja yapvo haka uistehi. Hambohe ne djuba mdaza. Handjiyo madjilisini hanyu mdaza. Na pvo hamuuliliano wananyanyi. Hamfungiyani. Hatowa sa muhazini. Katsina ndrongo mbi yatsu mrendani. Hamhibiyani, hamdjewirini. Harongo mharuma hanyu hakaza. Sha mdaza. Yapvo, nyinyi de mwazilela, sha nge mndru amwambiya ukana, si adabu aho. Si adabu aho. Baba no wamba uvoti wa urumenti. Au urenge, bandika amba pvo warenga, ngawena mba iza fikira za kibinadamu, za kiankili, yamba madji, mba mwenje, mba msomo, mba unono. Sha kutsina hata madji ushindo uyafanya. Halafu udja pvasa, udja ngwandzo doteza shere notabilité. Nge notabilité usiku ila uyo. Warenge karari. Tsimwambia nizo mharaya. Mi nde mwana hanyu, mi nde mwana she wanyu, mi nde mwana mshe hanyu. Namkeradhi, namkeradhi. Sha pvo izo ndapvo kamdjo ukaze, emi haruma, Ali Hadji kana uparo djwamba ukana bwaza, ndo kana stehi. Ba ça va pas. Hapva ngotsopva wana ambao wenda udungu wa baba hatru na djomba hatru. Halafu wana mdji walo midjini pvaho, kairi bahi. O wana mdji waono e notabilité, e bazefu hao. Ha? O wandru wahe mila na ntsi, watsungo urendwa mamba indri tsona mana, o wandru wao pia wadazi, e pvanu Komori kotsi mna mdji. Wana zikofia. Ne wafoma mdji wahanyu warendwa mamba indri tsona mana, bo wa Komori. Azali katsina qualité ya kibinadamu Komori ya, pvapvo tsola yaka utowa mawaidha, sha ne zimpare, hende harenge madji hano, e unu uchafu, c'est dégueulasse. Bwaza. Zila twabia za kifaha pvalu. Zila twabia za kifaha pvalu. Izo ndapvo, apvo wa Fumbuni ngwadjo amba wala pva Belu. Sha izo ndapvo entswa pvili ngwadjo enda, wende wambe ukana enda, bo Belu, wenda tsahira lukume urere. Yo tsi ndiyo yo. Wa Fumbuni wamba wala pva Belu, sha izo ndapvo. Maudu ngwadjo enda, wende wambe ukana, Belu hatowa zikume apvo andzana. Izo ndizo wadjo hamba wa Fumbuni. Sha kwana hamba ukana enda pva kartswandza riwone tsena, e pvanu nganyina mdji, nge mdjo mdru hamba ukana Belu, e mna mdji au mdru mdzima udjao. Yo tso kabidi mdjo kana, yanu makafiri, yanu makafiri, tsimwambia nizo mharaya. Basi eka ngapvo wana mdji Komori, eka tsi msheshele wa Usingani ya Mahele na Papwa na Feleke wale, ika ubidi wambe ukana basi ngarifao e safara lelo, she washenzi wanu kwana uraro midjini hatru tsena. Iyo nde haina mdji ulo na wanadamu wa mila na ntsi. Haina wandru wada na mila na ntsi, harumwa e midji yahatru ya shikomori. Eka wani tsi grupu za Usingani ya Mahele na Feleke na Mboga, basi ika ulazimu randzi le safara lelo, ndazila mdjomba hangu Shawali, Mngu yadjo muhifadhwi yambarikishe, yazamba ya ukana, eka ure mindru harumwa msihiri wa djumwa wahe ntsi yahatru ngodjo ona bo mshenzi. Izo ndizo yaka ulazimu wa Komori, wambie le faha pvalu linu, ya uke misihiri inu iwahane yada na mila yahatru, neze madjilisi, neze twarabu, neze zahatru, neza wahe msihiri unu. Apvo ngenda bo mna haramu tsirare msihiri wahatru, eza handani we kudja soma, ngedje ke ngwandzo urenge msihiri usomesa. Hwamba usome ujeshi, o usiku wabidi waniye ntsi, udziro dingoni hodo upva izo harumwa gari na mbasi ya kamili na patshimanga utsi kontrike, utsatsaya. Na pvo ndo wabidi wanile ntsi, udjitowe thidi ya sibabu de ntsi. Halafu udja rantse mimbari yaha. Eka wishiya ngapvo rumbu, eka wishiya ngapvo wadaha, eka wishiya ngapvo tsidjisho nga adashi pvi mulidi, pvira wende, au ngoma za madjini. Enda bo Azali, eka wishiya ngapvo ngoma za madjini, udungane no wananyaho mwende, ba wao ndo wananyanyu, wao ndo wandzani wanyu. Sha utra wendo goza he misihiri yahatru. Izo ndizo notabilité, enge mndru amwishiliya, e mna idjana wa fahari. Enge mndru amnishiliya randzo siku ila, kadjadjo ziredjeza leo Fumbuni. Sha mdja mrenge, izo nahamba mrantsi, eza ka muhimu. Mrenge uka Azali hamrende lidje. Sha enge mndru amnishiliya, basi randzo ndo siku ila. Wallahi billahi, eka wana mdji wahe midji ya Komori iyo. Wadjo buliye mshenzi. Ikoni djana wende warenge e mna paha wa Azali, wende wahimi wakama Sudeisi, ngondo ya swalize. Harumwa msihiri wa Maka, wahimi wa nyongo mihono ngwadungo ubale ze mbio nda ubusu Fatihu, no ili ya wapveze litsanu, wende wahule mvinyo wanu, wa Ikoni, wallahi billahi. Wo mswiba, izo ndrongoo zidenzao wa Ikoni. Kweli wa Ikoni wadru hao, wende wahime, Azali ngondo midji. Eda iswaliza hapvo we mna paha wahe, pvira use Ikoni wende wale mba maele iko ba ngwadjo pisha mba ndrovi ule bo mwana hangu. Ba wa utsatsi wa ngwa usu contrôle wa Ikoni. Kwadjaona bo Fati. Kapvadja buha mndru mme Ikoni djana yamba bo Fati. Pvala za bari mwakana ezima hamfukare, mwadjuwa ka karitsina madji, karitsina mwenje, karitsina maruwo rilo niyo. Wasubuti bo Fatihu, madji wamenga mrinikao. Madji, o kampanyi ho bulwa. Ata ze kampanyi ho balwa basi mdje mrenge mabulldozer mwende zanu. Eba la urambwa izo mwaka ufanya bo Fatihu. Sha eni mndru abala mbio. Eni mndru abala mbio hadjaka unika Fatihu mhono ama mhono wa baraka. Ama mhono wa baraka wadja mhono mndru kama dziwa hayo wadja kwa zingara uno mniko mhono ukaza ifuba dju. Ha! Unu mhono wa damu bo wa Ikoni. Wa Fatihu. Imani pweze miwani ndo wa unaro. Unu mhono wa sinye wa ulilwa wa nyanyanyi. Unu ndo mhono waka usinye wa uwa ya madagazo. Wala wende wamba Lukumani ntso. Bala mnambuzi udje basi. Uri ulile ya madagazo sha tsorere ya mnambuzi djerile yapvo basi c'est bon. Halafu wambia Fatihu, Lukumana isa bala mnambuzi ya baki ndawe pvaho bala mnambuzi udje. Ba inge udjo uwo wandru walo hunu pia, emi mutsori beli la mnambuzi. Ewa Ikone, ewa Ikone, keba nyinyi wa Ikoni. Ewa Ikone. Apvo nge tsikandza niwambieni pvanu watukufu ya ukana. Haina mndru yavuzi ya puzio pvo uso dju ulo tsompasulia. Nyi nde mabuli ya Azali yarenge djuba hanyu. Nyi nde mabuli ya, nyi nde mabuli ya Azali ya mdedenizo. Apvo nge mimi ntsina za umwambiani ya ukana. Bon appétit. Wadunge hata Mbeni, wadunge haina mdji udjo waparisa pvo Asumani. Poze mbwa zende zasampanye wababa wao no wana mdji wao. Wadunge. Hata utso protéger mba mila na ntsi ya hanyu, kamtsushinda mwa iprotéger. Eba nuka pvatsi wana mdji, sabu wakati wadungo ukaze miharuma wodjibi ya ziza djao. Yo hata hunu Farantsa, hunu itsoka ulazimu. Haina mndru wa hezi inu yambe pvanu rikamba, ngamri uwao, ngamri dhulumu yo. Sha pvanu pvasa mwende hata mrindza ina mahala randzi ya mridungo kamtsuko risekula na uritsa indidi. Apvo nge, enge ngapvo mila. Enge ngapvo mila. Enge ngapvo idini. Azali kedjabidi rahero wana hahero wandru wamdunga, wadje pvahanu mdjo uka tsena. Enge nyi wanadamu, mlo na ankili mdjuwao mbi mwarendwa, mdjuwao ndjema mwarendwa. Wallahi keka ya lazimu. Haina mahala msaidie Belu, Sufa Idjihadi, Ramadhwani, Fakiri wa Jamradabi. Mna Fatihu na mna Lukumani, nge no washenzi wa wazaya wao. Haina mahala wadjo hudja, wallahi tsoka ulazimu, mwadumize wambe na rife pia lelo. Wababa mdja Moroni mdumiziwa, mwende Fumbuni ya mdunguni, abaudu wa mdjo da Mitsamihuli ya mdungeni, mwende Moroni. Ha, na mdjo mtsaha mwende zanyu, ye midji hanyu ba nyi tsi wa Komori. Na mdjo mwende midji hanyu ba nyi tsi wa mina kenyu wa Komori. Mwende harumwa ze ntsi zanyu. Izo, ndrongo yaka ulazimu, mkena ndrongo wikayao, mbari ntiti ntiti, mbari ntiti ntiti. Ha, ila itsuko bila ina mndru ulo bala ya parwa na mdji wa Ngazidja pia. Enge pvwabaki mndru ulo na uhisia ho uhususia wa mila na ntsi ya Komori, basi ika ulazimu ike haina mna mdji ya basi. Haina mna mdji Mkomori wahe ntsi ya Komori. Haswa Ngazidja, ngarimlindao. Mahala kadha, djeri onane apvo apvasa. Ngarifao pia kapvana uka madji, kapvana uka mna mdji, kapvana uka mna ikofia, kapvana uka mfoma mdji. Ngarifao pia she mshenzi woyi, haangamize mafundi, haangamize wana, haangamize ulezi, haangamize msomo, haangamize unono. Yarenge riali, yanike mana yahe wado pvaya wana sukuti, wodja uriteza sheri. Ike notabilité ya Komori. Idungwa Moroni juzi, la pvala sikambo mwiso wahe udja, mdaza, entso apvili mumparo madjilisini, mumparo misirini, yedja yeswalize djumwa. Abida yena Belu, nyi wa Fumbuni, ne Mbadjini. Abida yena Belu, wala ibidi wala pvwa paka Azali hafu, wala pvwa ma 50. Wallah, enge nyi wandru mlo na indi inu. Enge notabilité ila ngapvo mbapvi pvanu, ngapvo mba ubinadamu, ngapvo mba sincérité, wallahi billah. Eka Abi na Belu. Enge wala wanadamu, yaka ulazimu waparo djo dja pvanu wadjo uka mndru tsena. Wallahi ba inge tsidjo wamnikani miliari, sha pvo izo ndapvo ngwadjo enda wandru watsahira likumi wadjo wamnikeni. Wala wandru waandzana, wala wandru risari wasamihi. Eke nganyi ne zendza yanyu wamba ngamlapvo mndru. She ze twabia mwarendwa zo leo Fumbuni tsena baada leza juzi. Eke ngapvo notabilité ba itso kabla zimwambe. Hey, narangarilwa bo wana hatru bo wana mdji. Na haina mdji Azali yadjo henda yapvo. Uwo mdji wa kishenzi. Uwo mdji utsona mila. Uwo mdji utsona dini. Uwo mdji utsona sheo. Uwo mdji utsona stehi. Haina mdji udjo upara Azali yapvasa haundjia. Holiho ndeze twabia. Yarendwa, wao ndo wababa hanyu. Wao ndo wadjomba hanyu. Wao ndo waruma wentsi. Haina mdji wa Komori. Haswa wa Ngazidja. Eze ndrongo wa notabilité ya Komori. O wababa hatru, o wabaya hatru, o wadjomba hatru. Eze twabia warendwa zo Komori. Haina mdji udjo ukana ndrongo yapvo. Usubuti kweli. Upara Asumani Azali na Fatihu. Uwo mdji wa washenzi. Uwo mdji utsona mwanadamu wa uona haya. Eba nudili mdjoka uwana. Eba nudili mdjoka ulani ndrongo. O wababa hatru ka kweli wadjuhe walipve na wili. Wende wakentsi wahadisi. Wafikiri. Eze ndrongo za lazimu. Ha? Watsodjuha kweli wende warendwa mamba indru itsona mana basi. Na mdjuwe mwenzanyu wandru wa ufano wenyi, na mdjuwe mwenzanyu, bari mwambiani mtsidona na pvahanu bo wasampanywe namna ila. Eze Ibura Sheha, eze Ajali, eze wawontsi pia. Eze Mbaye Sharifu basi, watsorendwa mamba indru itsona mana bo Wakomori. O wazee wanu basi warendwa mamba indru itsona mana. Ngamdjo mwambiani ya ukana, eke mndru hakana ntsizo ani ndzipvuda mndru ise kuwa idangu sa pvontsi. Eke mndru akantswa ni dundi mndru lire mapi aliusu. Sheikh ngamtsodjo damba, apvo maudu ngamdjo amba ngamwendo mdjinda upvitseni. Mwende mwafanye bundjili. Yapvo koni ngamdjo kafikiri kana ngamdjo kanda mwakaze bundjili ni tsena. Pvoko hamremeni kado ya mwando mdaza, hamremeni kado ya pvili hamuliliana muhibiana. Basi eza hundre notabilité lelo. Wallahi, billahi, tsoka ubidi ye notabilité. Wambe ukana randzi lo siku wa lelo. Haina mdji wa ikayao, ngodjo urenge mshenzi woyi, uwo mdji wa washenzi, na wabaki dawo naye. Sha Azali na sirare mdjini tsena. Kedjabidi Azali yadjile pvanu tsena. Kedjabidi Azali yendele pvanu tsena. Wallah, tallah. Ezi ntro bera zibizini. Wababa hatru na wazazi hatru ngwandzo wambe za mila nantsi. Ngwandzo wambe amani ya hawo wana hawo. Wandru wana hawo ndo watso usoma. Wandru wana hawo ndo waulwa wao. Wandru wana hawo ndo wafungwao. Nge pvanu riwaswili daraja ya uka kweli. Kapvatsi mbaba Mkomori. Kapvatsi mbaye Mkomori. Kapvatsi notable Mkomori. Udjo hundra wakati wa ukaya subuti yambe ze ndrongoo zimhozao zimrwao. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. E Komori idja tranga. E Komori idja tranga bo Wakomori. Ezi nda zipvi zini. Ezi mndru zamba kwesi bo watukufu. Si wandru wakana ntsi ya sheo na amani na mahaba. Otsodja basi itsorendwa mamba indru itsona mana. Ndo ufoma hahe kwezi. Ndo ufoma hahe. Na mbeze haraka bo notabilité mtelefoni yane mmonane. Mwambe ukana. Randzi lo usiku wa lelo haina mdji wa ikayao. Wadjo urenga ele djishenzi linu. Basi yapvo randzi lo usiku wa lelo. Karina hwendo mdjini iho tsena. Hauka apvo uwo mdji wa washenzi. Selo izo mwarendwa leo, nizo mwarendwa Moroni ufanye tefamu. Basi eke mbulia apvo Azali sa mdedeni washenzi. Wallahi billah. Sha wola ika ulazimu usiku wa lelo utsipvire pvanu. Raha pvo djarengwa karari pvoko mngu waye. Yapvo ngamtsuka udja mwambe uwo Belu. Belu na Abibas. Nge izo mwarendwa Moroni uwo mwamla pvanu. E izo mwarendwa Moroni uwo mwamla pvanu. Eze fakiri ngwao iho pia ngwatsuko uzinguli. Na mmonesi ya ukana pvanu nganyina mila. Pvanu we isiko urume Komori iyo ndrongoo ndraru. Nde sirikali, ne maulama, une notabilité. Eba ni kamtsina mlolishi. Kamtsina tambara kwa mloliho. E mafundi wahulwa warendwa mapele, ngwatsungo wenda warendwa matwi. Apvo izo ndrabo kamdjo urenga mwende mwarenge ezi koi. Ha? Neze robe de nuit za kindrume, za mbwa kanto za lasi. Neze peignoir, za pyjama za hanyu, eze djuba, neze bushuti izo. Ngamdjo enda mwende mwazivae. Mwende karendwa darasa na Ali Haji. Karendwa raishi ya Docteur Abdul Hakim. Ngamwende mwaishiye ndo. Ngamwende mwaishiye ndo. Ngamwende mwaishiye Abdul Hakim na Ali Haji. Wao ndo wambia wa Azali, watsosubutu wambia Azali ya uka. Tsidjao. Ndeza mze militaire ya zamba djana. Hamba ntsina usitehi fundi ya ishiya mtrume ya kazwa ndrabo. Ya tsudaza. Ya ishiya Mnyezi Mungu ya kazwa ndrabo. Ya tswamba tsidjao. Ha? Apvo ngebo. Ashila yo djoka nabe kufanya wada na mila basa. Eba ngamdjuka udjuwa kweli mdo vumbu wada na mila. Mda tsikaze mharuma tsena. Pvaka pvatsi mila Komori. Ngapvo washondje wa Azali Komori, ngapvo wandru, ngapvo maesclave wa Azali, ngapvo watwana wa Azali. Sha kapvatsi mila nantsi Komori. Komori kapvatsi mila nantsi. Mda tsi adja djikaza ndrabo ya ukana ngapvo mila nantsi Komori. Bo, e comportement namna mdjibali yao. Na mdiwa zinu za mila nantsi. Wallahi billahi c'est honteux. Zo urisa, zo ududusa. Zo ududusa, eze ndrongoo mwarendwa zo Moroni juzi. Mwende mdasa. Entsu ya pvili, ntsa uswaliza unu bo Azali. Entsu ya raru, ntsa unu djo fanya shao. Wadjuwa ngwatsungo ndjo midjini, kapvatsi mba mndru, ulo daye na Azali. Wanu wendza shonga wambwa wavotiwa, owendza shonga wakada wena Azali. Kapvatsi mndru subutu ambe kana, mais c'est pas bien. Wao ndo wababa hatru, wao ndo wandru wadzima da djasi, wao djau djau. Mndru atsibale mharuma ukaza pvanu, Farahane, wende ufanye ya da juzi. Mndru atsibale mharuma udja pvanu, ba hata hunu Farantsa. Hata nyinyi mwenda mwape maele ne lefeleke, itsoka ulazimu eka nganyi pvanu mwono mndru wa hezi inu. E namna yarendwa wababa hatru. Ya warenda mamba inu itsona maana, itsoka ulazimu mdjuwe mwambe kana, eba nzinda zipvi zinu. Itsoka ulazimu nyi wandru waikayao. Mwende mpiha e maele ne lefeleke. Sha izo ndrabo apvo, e hata lefeleke la hanyu ilo, nyi kamkubali mwalila paka mwende mtsahe mshenzi uwo yadje yakentsi yale daye nanyi. Tsibu de ya mpashiyani ya mnyaliyani. Inde mana Azali ya mnyaliyani bo izo. Kapvatsi uhisi ya ukana nono. Warenge ntsi yahatru ha mizinga, on s'en fout, nende yarume, sha mi mbe madjilisi yangu nasidje. Raisi ya, ngwandzo yadje, habari ngwandzo yapvae nde bwibwi yadje, habari hari wauwa wananyasi wafu, harifungia, harihibia. Ngwandzo Fatihu nde yakena muo, halafu, si wandru wauliliwa randzo mahakama ngwapvo na mapare wadjo watowe ze hamu walo nizo, inde bahati yahangu nikena muo, ndo uwo wana hanyu hifa, ndo mhibiani, ndo mdharauni. Inde bahati yahangu, ndo uwo wana hanyu hifa, ndo mdharauni. Ngamonao, pvanu tsilwa aéroport, tsilwa aéroport, tsila urenga mndru. Basi mndru weze ndrongo yazamba Komori, wallahi billahi ze tabu yaziona Komori. We mndru nala mrenga leo. Namangalie date, le 17/2, harumwa 8h52 pvanu, pvanu nakaze shaya. 17/2, 8h52. Ngamonao yapvo, inu leo, tsila urenga mndru, e mndru weze ndrongo yanamba zo, amba ntsuamini eka mdjo Komori tsena. E mndru uwo hamba, ntsuamini eka mdjo rara Komori tsena bo. Sha Mnyezi Mngu ngudjo djaaliya riredjeyi, bo le faha pvalu linu lidjo ula watsi hale. Apvo nge, Ibura Shehe, Mze Ali Jere, ne Shawale, daune mabani hanyu. Mbaye Sharifu ne le biala hanyu, Mze Ajali. Na msikini yentsi ba Said Hassan wa Said Hashim atsoredjeza Azali wa yeshe nge djuze nyinyi. Nyi wandru mwenda mwapvema ele ne le feleke, mndru ngo udja mwokaze mi haruma unu mtso urenda zikoi mwadobishiya. Na mwambe mbano ngo ya uonesa kwa pvanu nganyina wanadamu mwende mrenge ze miliari ne ze milioni mwende mfanya ndrongo. Mtsidjuwe mkopo mamiliari mdja malene ni unu mwende mwafanye ada mstehilwa. Ndje mndrendwa washenzi ni Azali. Washila hanyu. Kodo, kodo bo baya. Eba ni kweli Azali ngotsuka mdjiya mdjini baanda izo ndrongo yazirenda leo tsena harumwa mdji wa Fumbuni. Halafu ngwadjo wenda wambe wala ba Belu. Na Abi. Apvo ngamdjo ula ba Belu ba, nge Abi. Yo tsuka bidi haina mndru ulo harumwa yezi ya Azali ni wallahi yatsindje mdjini tsena. Haina mndru ulo harumwa yezi ya Azali. O wandru wanu bidi mwalapve, ke ngwana roho, wallahi mmonese. Yare mwambo wa dju, yo ufira mazi. Izo ndizo nakandza nizambe. Apvo nge apvo ngamlindao notabilité izo wadjo hamba, hau wadjuhe piya waparo wana mdji. Wambe na mdje baba sa ngarifanyao manifestation, rasi ro wana hatru ngarahafe piya. O wandru washe ngwadjo baki waotshe. Fatihu yadja yado aronga mdzima mdzima, ayo fanya izo yandzao. Sha ngarendo rahafe pvanu leo, awo emshenzi we ingodo zahe safara leo. Haina mna mdji ulo pvahanu. Haina mna mdji ulo pvahanu. No wandru wadzima. Na mdjuhe rire nde rarenge ntsi yahatru, be ntsi yahatru isa iranganya re ilimu, re mila, re dini, kapvatsi marongo ya duniani, yatsurwa pvontsi. Izo ndizo nakandza nimmeyeni, watukufu. Eka ngasina mba ubinadamu ripveze ridjitapiliye, raha redja djitswa. Izo ndizo nakandza nimwambiyeni pvanu. Haya. Eka mbaki yapvo. Wabaki ndo wadzadze hanyu Azali ngodjo dja ateze nyikumbi, ngodjo bala savati yapvo, na mkanda yadje doro wadzadze hanyu. Tsi hale yapvo. Tsi hale yapvo ngamdjo wona wadzadze hanyu, wende ngwaro savati na karavashi. Zila za doro wo wahidi. Ari Jimmy hafuta na ngapvo wandru walo na hamu ba Jimmy, Jimmy hata. Ari hafariki djana. Nizure Azali no wamsaidiya na wamdunge Jimmy na Vinodi na Daramu na. Ngapvo wandru wadumiyao Jimmy, ba Jimmy hafu. Nende na madji. Nende na madji. Ezi ndo wabaki. Apvo nge, e udjo kaza mharuma na mtso ureka muure pvontsi. Mwambe, enu indini. Inde mila na tsi inde yandja na mila. Eke iwa kamila, Azali kadjadjo mndrende ni zila, na mtru wa mndru hende. Na mtru wa mndru hende ba. Wala tsi kamba pvo mwadja mwandjiye malele nine misendje. Mwaitsi ba harumwa mila na tsi, mwangamiza ze banki, mwangamiza eze konti za hwana. Ngamwendo mwafanya ada na mila. Ndje mkena daraja. Asumani hamndrendeni watoto wa peu bo wababa bo wadzadze. Bo wadzadze. Wandru waume hanyu wadungwe dau dau nikwe mna riali waheta hali lino djiwesa woka hama ndeze ngalawa za famaji haweke amvio isange ndo ya kentsi. Wababa hanyu warendwa hama msheshele wa peu. Wababa hanyu warendwa hama msheshele wa peu. Eba ni zadjiri, eba ndene mneno watani bo wababa. Ngami hors sujet da ubiyo eze ndrongo zadjiri. Lelo. Ngami hors sujet. Baba nge. Ndizo mkwanza udo ufoma ebo notabilité ya Komori. Mnyezi Mungu ngudjo rehemu Said Hassani wa Said Hashimu, yarehemu Mze Kadjadja, yarehemu eze bunsharafa na wawontsi piya. Mnyezi Mungu ngudjo rehemu owandru waka usikini ye mila. Eze Hamada Bwana, eze Sula Djae, eze Said Hassani, Said Hashimu, ba wao ndo wadjo uka waka mila, waka wiwaniliya. Au ni wasikini hao ndo wana mdji wadjo ka udjambe wanu ngamazo nilole ya daba, ulole ya dadayi. Na mwende mwaone wandru washanyu. Mrenge mbapvi za kazaka, ne mbapvi za kurusha, zile mbapvi za kachiri mdo kaza mwamba inde ada iliyo hapvasa. Be ada ya mharuma, ende na madji. E ada yahe miharuma ne sheo, nguna irehemu, isa itolwe 40. Apvasa udjo, na mwende mwatsahe mbapvi za magora, tsi bure wandru washanyu wadja warenga eze kofia juzi wakaza wakauzina ze twarabu ne ze djuba zahanyu. Tsi bure wandru washanyu juzi kweli wenda warenge ze kofia zahanyu wazibuwa. Eza ya apvasa tsi nde zidjo mtoshana apvasa. Ozenda zatrilwa no wadzadze wazisimbiha ne manyile yala. Salam tokom. Wo ndo upande wu. Ngamdjo djiya upande wa pvili. Nishukuriye kabisa. Shukuru wangu Mohamed Daoud Kiki. E djitihadi yaifanyao. Tsionesa sujet usiku wa juzi. Yahusu mwanama Gérard. Pvala tsikamba nge Komori. Sha tsidja tsambwa pvala haroha nde mana ya subuti ya rongowa. Apvo nge apvo, mimi holiho we mndru wa sharia, wa kanuni. Eka pvala hakapvo ntsi dju, kadja rongowa juzi, harongowa djana, iyo nde mana naka urongowe namna ila. Sha eka pvala haroha pvondze, apvo ngamdjo mshukuriya, nimtsahe samaha. Parce que mimi, eshinihezo utungu, nde dhuluma ne madhara unele bone yo la Azali. Apvo nge Maître Gérard. Tsambweze ndrongoo wakauzamba, zinu zambiya imakandida sha wamba na ridazi. Apvo nge apvo apvasa, e notabilité, e maulama, utsaha wandiso djuha, nyi makandida, na nyi mtso makandida. E pvanu, owatsuka harumwa ze voti, nge pvanu wadaza walala wasiku. Apvo ngamumtsaho we mwanama Gérard samaha pvanu usoni mwa ulemengu. Ntsutsaha samaha ya ukana, tsisisitaha, pvala tsikahamba ngawe Komori. Halafu na beza barwa tsurongowa djana radjitapiliya, sha urongowa leo. Sha tsamba pvala ukauriya utsidjo ulawa hufu husintroma. Halafu lelo pvo waroha ngwambwezo ndrongoo izo, yapvo tsidjiviwa ngamhupveshelo marahaba. Nirudi nihwambiye ukana, إن الحسنات يذهبن السيئات. Eze ndjema zo pvangwa zembi. عفا الله عما سلف. Babe zika wona ukana, e utsodjo pvehwa ni mwinyi wande wa mdaidi ye mwinyi. Ha? Na we mndru wasoma sharia. Eze ndrongoo Azali yaka uzifanya piya uziono uzohenda. Utsodaza sha kudja sisa dzaha wa revendiquer watsaha sharia. Sha tsidja tsieleziwa ya ukana ashe. Pvala uka ufanye ze djitihadi zaho. Apvo nge yapvo ika muhimu hodja pvanu. Ndjeni tsahe samaha, ba mimi ndrongoo za utsaha mwanama samaha, iyo tsi ndrongoo iko ntambisha hata, avec plaisir. Apvo ika uroha, ngawo pvondze, nde mana usubuti yo urongowe, apvo ngamdjo ushukuriya, apvo ngamdjo upveshela marahaba, nambe bravo. Bravo bo Gérard. Baba la mi tsika hamba ngawo Komori nambe. Udjoka hambe ntswa pvila, we ntswa raru, hau pveza raka wende ufanya. Sha eka uka uriya utsidjo tole roha. Apvo iyo haki yaho. Tsi basi, eze ndjema udjo uzifanya. Ngaridjo udjiviwa, ngaridjo upveshela marahaba, bo Gérard. Apvo nge, pvanu si wandru ritsoura mndru katsi Mnyezi Mungu. Sisi wandru runona mbwa nde za kiburi. Sisi wandru runona mbwa ili ni za kiburi. Yapvo, eka uroha pvondze, udja ngofanyo eza lazimu, yo haki yaho. Yapvo mi tsikamba pvala ngawo Komori, nionese mahoza yo kana. Epvandza pvala kutsurongowa juzi wa ulo yapvo, eza pvala watsu, upveza wadji, sha eka uka uriya utsidjo pulo sha itso kwanza, ubale mbapvi za zindru wazihundjiliya, wende pvondze, wende wazambe. Yapvo ngamupveshelo marahaba, nipveshele e raisi wahe parti ya Orange. Anu ngapvo wandru wambao, apvo ninge Orange ngami Orange, ngami. Haina mndru udjo amba wallahi bila haroshe Azali, mi ngamdjo mdunga. Halafu udjo uwa Azali, mi nde udjo kawa mwando ndjo mwimiliya, nambe na mtsotsaha wa nyinyi, ba mtsu kamtsudjo mlanda. Na mtsotsaha wa pvo hari nyinyi, mtatsa ata msaje djamana. Iyo nde mana pvoko ngamshukuru yo Kiki, eze djitihadi yazifanyao. Haina udjo ri waniliya, haina udjo fanya eza lazimu. Ngaridjo umwambiya ukana marahaba mendji. Ba ngori waniliyo. Eza baki, ndo mwiso ndo udjo hudja. Apvo nge apvo upande wa Gérard, bon courage, tsidjiviwa. Ngodjo nisamihi ba, pvanu utungu rulo nuwo unu, unu utungu wa dhuluma. wandru udjuha wafanye kampanyi, wandru udjuha wambe ngwawanao bwana, watsodja mndru yapvire dingoni basi, yatsodja renge ntsi ya wandru, yatso isidjini, yatso ikafani, ya ile nde mamba indru itsona mana, rikana droit ri revendiquer, rikana droit rilaani, rikana droit rambe tsi djao. Apvo nge, Mnyezi Mngu ngudjo mwafikishani, mbeze haraka, mritolele kafiri linu, pvontsi dju ba ngammonao kapvatsi mandrongo yahusu emiyano, ne zahimisa emikontsi, yahimise ntsi yahatru, ya istehiyo. Enya tswa piruse, enya fwamba e, enya tsi djidjombo djo. Epvanu ngammonao zimuhundraoni. Epvanu ngammonao zimuhundraoni. Azali ngwendo swalize midjini, bahi djana hapvuwe mna nkima wahahe, amsisi Ikoni. Ukaenda wa Ikoni ba wao. Bainge yonde urenge mbenche wibe ya yonga djo da wa irenge ke mide na ipvuwa mi Azali. Ba wao mido wa tarum. Wao mido ulo ne kodi. Azali nga mido ulo ne kodi. E Azali atsodjo enda ende yapvuwe le be ya la Shawale ze Algérie. Ha? No wababa, no wadjomba wala piya. Hende hawa rende mamba indru itsona mana ntswa pvili bo Ikoni. Uwo mna Fatihu wo kadja mabo papa. Pvala ça va pas, ngo wazidjirisa hula. Upvwele jeshi lende lisampanya wababa hangu. Halafu maudu ngudjo pvwe mna mshenzi wa mwana hetse na yadje, mdje mdo mfanyia kozi. Uliwambia mbaba yukana bomba. Andjadjibi wa mbaba, parce que pvala ila de notabilité, ila de ya hantsi yantsi. Sha wadasa. Wenge pvanu nizirihundrao, unu pva muona umezi. E notabilité ni ika usukumlwa, hama ne majeshi basi ndo no mamba indru itsona mana. Apvo nge apvo kwezi watukufu, na rike djuma uomba ze dua, na mpartage ze video zinu, sha na mdo kaza ze titre. Azali dégage, Azali out, irhalu ya Ghazali. Haina udjoka ntsi hamba hindru na i bombarde be ze réseaux, na mpartage ze video zahe e mabaya yadjiri mfumo ula ne zidjiriyo lelo, ne manifestation ya djana, o wandru walo Addis Abeba, waone ya ukana, tsa zinu piya, harumwa ze réseaux sociaux. Na mpartage, na mpublie, ya uka wa Komori, kwadja kubali, ya uka Azali havotiwa. Izo nde shidjo utsongeza, o wandru wataharaki, o wandru wake ma actif, wasaruze haraka. Be comportement Azali yafanya winu, waye, nge hama ngwandzo yadjitowe pvo ezi dju haraka. Hama halemewa ne ezi ngwandzo yadjitowe, sha ndapvo yaka o wandru waka ulazimu, wake ma actif haraka re, e notabilité, re mafundi re jeunesse, e notabilité ke kamna ushinda. Na mdredjo midjini haina mrenda pvwana mdji yambe, eke mshenzi wo ihararo mdjini unu tsena apvo basi. Na mdjonese ukana nyi wandru mwazaya, nyi wandru wa mila, nyi wandru mlo na sheo. Na mwonese mba ndrongo, na mwonese mba ndrongo wandru hukana baraka. Na mwonese mba ndrongo wandru hulipvwa ndo ni Mngu. Izo ndizo raka handza rimwambiyeni ya ukana, trop c'est trop, haina mndru mwendza sheo, udjo buliya mndru mwa pvanu, zanu Azali yazirenda. Ntsudjuwa we mndru wangu lindo hindri tsena, ne yadje ya revendiquer, ukana hapvulwa sheo. Emana mko ukazo mharuma ula, ula ngamukazao ha sheo, na stehi, na adabu. Yo nde mana mwarenga ze miliyari, ne ze miliyoni zinu. Mwenda mwazitowa mwangamizo wana watsusoma, wana watsu hindru, ili muhule sheo. Halafu eka ngamwendo mwahule sheo, wadje mwendza shonge namna inu. Yadje amdele na mamba indru itsona mana, azo udendza ngezidenzao. Ngezidenzao bo watukufu. Na mfanye honneur ya hanyu, wandru hukana baraka ba ngezidenzao kabisa. Na mbeze haraka muhule sheo sha hanyu. Mredjeze sheo shahe mila na ntsi ya Komori wandru wahulipvwa ndo ni Mngu. Na mbeze haraka ba haina mndru yaone namna mwaka usindi hwapvala, wallahi bila mndru atsuka ma. Mndru atsuka, eni mndru atsuka amba we mbaba hangu do utezwa shere namna inu. Apvo maudu ngamdjo da harumwa madjilisi mabe, pvira udje, pvira udje, pvira udje. Ntso uri waniliye, ntso bobo mze. Izo ndizo raka handza rimwambiyeni. Apvo nge mmono, eza kado zadjiri, bo wa Komori. Twabiya hama nda zinu si wandru me karidja paro fikira ukana zinu ndrongo zidjo paro djo djiri harumwa entsi yahatru. Karidja paro fikira ukana ndrongo dja zinu ngezidjo udjiri, na mwishiye. Makandida wahatru. Tengo la maisilamu ngaritoze ntosha za hwandru ambe pvo nrambe assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Handani ngamshukuriyo, ngami fier. Opvanu niliyo pvanu. Hauka hekima ngambwa mission accomplie. E mission yahatru iréussi. Karidjapvuha Nkwashe, karidjapvuha Mvubwe, izo raka utumaini ya zirende. Hauka mongoni mwa eza ka utumaini wa pvanu, ngapvo wandru walo Addis Abeba. Wafanya passation ya msafara ratsi wenda ratsi kana haja nuwo. Sho wakana haja nuwo ngwawo iho. Rikandza pvatsu ronese ukaya ane zilo hunu karitsudjibwa nizo. Eka ratsi iho ana hunu nalawe. Bo mze Shawali, ha? Wandru wa Ikoni. Msidiwaza ukabala pvadiha mguguma lelo. Pvala leo pvadiha mguguma. Wide mze. Sena tsi mwangu. Hauka pvandri djahale daho la inya mdobozi. Mdzadze wa hentsi. Harikaribisa. Harimwa le badala hahe. Sha rudi riroha. Rende harumwa shiungu shahe Mbadjini na Mwinyi Abdallah. Shahe Ngazidja. Shahe Ngazidja. Mwinyi Abdallah. Kadjadjo djuwa rende tengweni. Raili Mwinyi Abdallah nge hayi. Riko mdjini Fumbuni. Ika rende tengweni rare dja mndru shawiri. Anedjeze éclairage. Radio Docteur Salim. Rihwambiye candidat wahatru, Mwinyi Baraka. Rihwambiye mwananyasi, Mwinyi Baraka. Hami député, président, Hamidou Bourhane, ngarihwambiyao, ane mwananyasi waziri Kiki. Uka pvanu, owandru wakahenda makandida wanu, na Abdou Soefo katsu eya waranda zindro. Humgusenda tsangani, Docteur Salim, yatowe Mwinyi Baraka Said Soilihi, wonde makandida, ewanu walanda, warithi nando. Ayi! Lese tsana sa msafu mwaka magusa raisi harumwa daula Komori. Wa Mwinyi Baraka. Docteur Salim, itsanua, Sha Hashimu. Harimwa Mbadjini. Narambe mtukufu wa Burhani Hamid. Hayi, pvanu mdjini hawo, kweli Singani ya Hambu. Sha iho upviri wastaarabu wendji. Sha ngakaonesa pvauka ni mumtsudje harimwa Hambu. Na hapvo ha madari. Kandida, makandida yanu, katsudjuwa ni yaka wasungu wa ndori. Docteur Salimu, wa imana mana msha Said Hassan wa Said Hashimu. Harimwa ntsi yinu, wa mdji wa Fumbuni unu. Hayi mtsoshanga na gaba. Kamdjana wakati Said Hassan akaurudi harimwa ntsi yinu. Nana Umari Tamu. Esha kahuli osi be hafu bunini no kapvadja fa mndru. Na haya djamadari. Nzebe mwana mwana msaba Salim. Wede yapvuha pvatutu. Sha narilawa iyo. Ngarazo rimwambiyani makandida hatru. Henu siko sungo udja repulwa sheo, redharaulwa, rerendwa tsi hindru. Ndesha ulilo pvanu pvaha hindri. Esha ulilo pvanu pvaha hindri, si wazee wahanyu ramhimiliyani, ridjitowa fidiya hata sababu ndani. Sha pvanu ngapvo djimbo salamu ha, nyoshi halapva hora ntsingizi, yeka kadjafa ngudjo sisamizi. Nyoshi halapva ntsingizi. Ala ya hakika. Eka kadjafa ngudjo sisamizi. Ngamiye. Hoka lelo ngaridjo Fumbuni. ministre de l'Intérieur. Nde préfet ne ministre de l'Intérieur. Leo rirumiliwa Belu nde préfet. Sha mdji wa mndru. Manana wandru. Shindana na wandru. Sheka ngamina ezi ndji ndjadjo yamba kana mwende mwarimiye nkodo Ikoni. Hayi. He. Esa djo djiri Fumbuni wo goba dju ha hotere. Bo dhwamana wa daula. Bo dhwamana Mfumbuni. Ule nezi wakahipvuwa ndje zurumbani Fumbuni. Ni pvanu pvo yenge na haki. Au kamenge pvanu wafa wa Ikoni risofa amana. Sha pvanu si ngarifo bure. Aya ni arwangwe ndo hao. Sha narambe ndasi. Ebo burase hana mangazidja mlo pvanu. Riwani ya ntsi nure na reproche. Haina hali kasina mkataba wahatru na mndru mdzima hau notable uyeshe harimwa ezinga ukaka toka na sina harimwa marego ya kimila na sinao. Motsi. Mshonje kari mndru mdzima. E babiya. E Ngazidja. E manotable. Kwana udjuwa waonane harumwa midji yahao, tsi ndo mdji wa ezi, tsi ndo mdji wahe kapitali yahe ntsi, tsi ndo mdji wa ezi, wa harumwa Mbadjini, ho mdjini Fumbuni, razilwa. Engapvo mndru djo zipermettre yandjiye mdjini yaswali djumwa, mdji utso wahaye. Ni mndru naswali opvo hahe. Holiho kopvo henda. Holiho kopvo pvira. Ani mlinda swali djumwa ho. Rambiyo na journaliste yale ula mndrongo wa baka mwambao. Na pvanu ngarishiyao. Rongoziwa. Emana mndrongo wa ori mmoneni. Shekarifu mrongo wa kari na hummonani. Pvanu udjiwona utsudjuwa tsi sawa. Kapvana mndru yalaumu mndru utsudjuwa. Mndru laumu mndru udjuwa. Ebe ngaridjuwa ka inu sirikali. Rangu siku ila hata dje hunde lelo. Pvoko ekerisiza mzinga. Riwono eziliyo pvondze za Macky Sall. Le jeshi ngalidunganao ne maraya na pvoka maandamano ngapvatwa mndru. Pvaparo diha bunduki. Yende hata rais wa Sénégal. Hakaza ze voti pvanu na mezi mine. Sha heli wone namna onaye umati wa Sénégal. Hazipvunguza. Hamba leza tira kaza dena ridunge bali ka Sénégal kena uyenshi. Uwo mndru ula na irudisha he ntsi yahahe. Beza wa pegu. Sha hende wakati, haeshele Sénégal. Ah, karisi wa minu kawe ngudjeshele e Komori. Wekana haeshele Komori. Sha makandida hatru watukufu hatru. Sisi wazee wahanyu. Kadjaka hadza ripve pvala na sinanyi. Hauka eza djodi ya pvala, alal hakika. Ngarandzo ruhambiye Salimu, ukaya ridjo pva pvala na sinawe. Sha ngadzo kubali ukaya riza maridjali. Huone wakati wakandza upvire no wakati wazilwa. Huono mwana mdzima wa Shifumbuni. Harenge jeshi ola wadungana naye hata waiya pvontsi. Pvala. Wala waka washashi. Zila matraki. Wale ka ngwandzo uwe mwanadamu yapve pvatsina uka hadjulwa. Mndru tsorenga mkodo wa tindi. Umnde wo hata basi zungo wizo zo uhoboha, na eka one hapvahani yarema, na pvala kana uruma unono uwale daula bayi. Mkodo wa tindi. Eba ngapveli yakaya Ibra Sheha hamba ndrongo za kilozi pvanu. Pvwaka mndru mzadi akahambiye mwana hahe wakati yarengwa le soroda, hamba tsi ndamba hurengwa le soroda. Hurengwa mwendo pisha mzungu kawi. Wana badu mitimbo wa hurenge. Hurengwa ne macheza lele mama. Wavo Senegal bayo. Ndahumi ni aba hadisa be babaha. Kwatsina haja na zidjiri yo Komori. Hata mi ntsudjuwa era isaba indrina ukamdu mshe aba costume. Tibabiyani. Na sha saure behe kazire beha. Ngasire ganguo ya bila hatru. Hayiteze tsena. Kudjaifanya, ini yo ubaya mndru yafanya. Kudjafanya, mndru yasifanye mila hatru, yasiteze urenge djuba hatru, yatiya dje tengoni manga ndjo muhwa, ni pvanu djoka. Kakwanza marenge hatru ini timizi. Timizi. Ngapvo siku yakaurongoza Belu. Amba mi ntsina ufanya dja baada ya Belu. Aye, ngamumkazo wapi? Ha? Hasaba? Sofanya mbirani yono sumde. Magari shohula. Ada kana muyano. Ebe nge hena mndru. Ngari mabiyoni. Ngari sambao. Udjerega eraisi wahe daula. Haswali djumwa ne naye. Omdji wa ngadjo umanya kingazidja. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hayina mdji udjo urenga le ifa havalu yadje yamenye djumwa wo mdji wa kishenzi. Halafu Senegali, Macky Sall ha domine hamba ngwandzo yaendjeze hata she majiji, e mahakimu, baada wo wanadamu, baada ngwaona akili, baada ngwasikiniao Senegali, wamba, eze voti nge bidi zirewa, utsidje hwendjeza. Wangariya e peuple yahao, wangariya wanantsi, wangariya e sharia. She ze mbwa za Komori, ne maburunku, yao kati yapvo ha wanantsi, kati yapvo ha ubinadamu, kati yapvo he Komori. Yao ngayo yapvo, yadoni kwele kudju ne zendjeni, ne nkunu zo hila basi. Ne nkunu yo hila basi. Yapvo randzi lo usiku wa lelo, eze djumwa zahatru ngezidjo dokiri hauka le ifa havalu kelitsina droit la undja mdjini tsena. Hauka emisihira djumwa yo iwaha no emila nantsi. Wazee wahe ntsi wende warendwa mamba inu itsona maana watolwa watafanyiwa. Randzi lo usiku wa lelo, nyi mandru mwamba nyi nde mahakimu, nyi nde majuji, nyi wandru wa sharia. Namdjiratrape be wallahi. Eka kapvwadjadja madjishenzi, wana haramu, wanafiki. Kamna ufanya hazi, yaka monesa uka nyi tsi majuji. Monesa uka kamtsurumia izo mwasoma. Monesa uka nyi mbwa za Azali ngamfanyao izo Azali yamwambiani basi mdora uwa no tambisho wanantsi. Nyi majeshi, ngamdjo enda zanyu. Parce que monesa ukana nyi tsi wa mawatwaniya, nyi tsi majeshi yahe ntsi. Nyi mbwa za Azali mdo pulwa mwenda mo unde wanantsi, ino wababa hanyu. Halafu mwenda mo vaeze nkandu mwamba ngamodo mo djumwani. Pvanu hata nyi mbwa. Pvanu majeshi mwenda wa mwado uwa baba hanyu no wadzadze hanyu. Wallahi bila nyi tsi wandru kanyi mstahini hata. Nyi mbwa za Azali. Kamtsina hata akili, mwadjo kana, we mbaba hangu. Pvanu eke tsili pvanu ya tele tsili pvao hazini. Yapvo ngamdjo pvesha mbaba hangu na mdzadze hangu. Eke mbaba hangu nge mwana, nge djuka lazimu nibale nimpa, ya pashi. Eke mdzadze hangu, wodo ukono bela djumwa, we mana ndo mwanadamu mdzadze hangu. Halafu nganyi yapvo ngamwona wababa hanyu mopulwa modja mo undo wababa hanyu namna iyo mwende. Nyi mbwa. Nyinyi. Apvo nyi mbwa, e namna mwadjibaliya iyo. Amtsuko djibaliya ama bwana mabonuku, wallah tallah. Sha kamtsuna wandru wasubuti wamwambiani izo. Baba hanyu wa déplacer, wende wafikiri ye ntsi, pvo ze ndzaya, ne ze nyora, ne ze tabu, ne ze ajali zidjiriyo. Ngampulwao mwende mwadumizi wa baba hanyu. Ngampulwao mwende mwa fakiri wa shamrada bibasi, pvo mbaba haho yahafa, ngotsorongoa baba wa Komori wanene wamba indru itsona mana. Belu basi, e pvanu wo uzalwa ni wandru indru bo Belu. Kamtsustehi tsi dini, tsi mila, tsi ubinadamu, tsi mba sharia. Sha ufa havalu na udjo swina, ushenzi na una haramu. Ala laanatullahi alaikum. Ze laana za Mnyezi Mngu nezi mwendeleeni. Bo mafujari, bo mafa havalu. Zo ndizo nakandza nimwambiyeni pvanu. Ya uka randzi lo usiku wa lelo, zinu tsika uzini nda randzi hale. Uka pvatsike mna haramu ya tsupa ubwanazi. Hau bwatrama, hau mboga, udjo subuti yarenge djuba, hau mharuma ya uvaye. Pvatsike groupe ya wandru wa Zulu. Wasubuti wambe ngwaendo mbiyo. Wende wambe ngwado wapare le fahafali linu. Randzi lo usiku wa lelo, pour la première fois, e notabilité warenge karari ya ukana, kapvatsi droit ya mdji, udjipermettre warenge mkabwabwa yandjiye mdjini tsena. Ba haisa haonesa ukana, katsina mila, katsina dini, yapvo kapvatsi droit yahe mwanadamu uwo, hotsengeleya pvahanu wadjo uko wa Komori, wandzo wambe ndrongo zahe ntsi yahatru. Katsina droit tsena ya ufanya ndrongo hama ndizo. Apvo nge yapvo, iyo nde ya mwando, mmono eze ndrongo pvwikayao. Ndizo le tswi linu, na mwone pare hama nda inu imdru ulo nantsi, na mwone pare hama ndiyo. Na mwone pare hama ndiyo Moroni. Ngamwona apvo wa Komori. Ngamwona apvo, iyo ntsi ilo na wandru warumao. Ngamwona twabiya hama ndizo. Mndru ngupviro pvahanu yaone pare hama ndizo ngapvo madhwamana harumwa ntsi hama ndiyo. Pvao wandru watsi, wayo ngwatsungo zunguliya no amba, si ngaraminiyo ka ngapvatsuka uka émergence. Woyi pvahe, mwendza shonga, woyi pvahe. Washila he, namdase mwishi. Namdase, hari, Azali, eka ndo wahadja, ndjaparo ona hama ndaye. Mi ndjaparo ona hama ndaye harumwa wandru wema warumwa entsi, washila he, andjaka udjo ka pvanu ye pvahe hafo mbinguni. Woyi pvahe pvatsudjenda tsahiri yali ya wandru yaniko wenyi. Ngamwona riulili waramba ngarandzo madji na mwenje, tsa zinu djana, zinu mziono djana. Hata Ikoni pvo Shadju ngena place ya. Shadju yo nde place ya asili ya hunu mdjini. Yo nde bango la haya. Halafu Nour El Fath na Lukman, ngwaona place ya. Lukman hesa tolewe mbuzi, kuni haziri sha Fatou pvambe se, sio, Fatou pvambe se, ritowe mbuzi, apvo nge kaudja pvanu ze fresh. Fatou we. Si kartsu tsamba indru si wa Ikoni. Ngodjo dja uri uliliye, uri dharau, uri nenda ina ndrongo. Sha si ngarandzo ubali mna mbuzi djeri ile, basi ngasina envie andza rule mna mbuzi. Ba ngono Lukman isa towe mna mbuzi ya bakinda we. Sina rwambia o. Utsidjo dja pvanu ke kudja bala mbuzi. Sisi ni tsodjo bale mbuzi si karina umba nafasi. Kuna Lukmani, ngwaona place ya. Lukmani hesa tolewe mbuzi, funi haziri sha Fatou pvambe se, sio ngedjao, Fatou pvambe se, sio ngedjao. Ritowe mbuzi, apvo nge kaudja pvanu ze fresh. Mdjuwe ya ukaya. Apvo, wo ndo pvanu ngoli utsaho si wa Ikoni, kartsaha mwenje, kartsaha madji, kartsaha pare, si ngarandzo mbuzi basi. Parce que ngasina nyora, ngasina hudu, yo nde mba indru ya rimanke, harumwa mdji wahatru unu, kartsaha mba indru katsi mbuzi. O mdji unu wahaho risa rihupvao, haina udjo kandza ufanya, ngodjo dja ufanya, hatru kandza ruhambiye. Mbuzi basi nde pvanu ngorandzao. Mbuzi basi nde pvanu ngoriandzao. Ngamwishiya bo wa Komori. Alhamdulillahi, ndo ufoma hahe. Alhamdulillahi, hari kartsaha mba hindru katsi mbuzi ya. Hari, namwishiliye we ipvanu, bwanda ukana baraka. Maba, il a de combien de minutes? Naona, une seconde. Mwone bo wa Komori. Badi utsitsa mwotsi hufa, na mwone bo wa Komori. Na mwone ndrongo tsezi. Hari, ngapvadjo ndo dja maraisi, sha kapvatsi udjoka hama. Haula wala quwwata illa billah. Tsa inu pvanu. Azali, kapvatsi hama ndaye. Eka Azali. Non, non, kapvatsi mndru dja hama ndaye. Tsa pvanu. Haula wala quwwata illa billah. Yapvo mwishiya nyi majuge. Halafu pvanu, eshiko ntsesa. Utsikubali humenasewa, halafu pvaho hurinrindra. Amwishiye. Bayi mwanamshe wa leo na mau, katsondza nukitsi rindrindra. Non, kiu ya kisuja. La Idha, tsikahandza, holiho ze kalima zahaho wazamba pia, harumwa ye kampani, Amwishiye. Abubakar, Rais Azali, harumia idwa ndzima, très prochainement, après yahe investiture yahe le 26 mai 2024, Azali uliwa na gouvernement ya mbeni. Mavushe mendji nganikao ka rais, gouvernement iyo, haisa ngeyo hitswani hahe, haisa ngeyo hula ta udjuha. Na ngazizunguliyao, le dzina laho ngalizunguliyao, harumwa ye gouvernement iyo. Harumwa ze coulisses zahaho, mundru ngovuliwa na ministre. Ngovuliwa na ministre harumwa, katsudjuwa ze données zidjo kaubadiliya. Ngodjo kubali hili sha waziri, urentsi le djimbo la shikomori, kuna uhuru wa Komori, ne djimbo la shikomori, kubali wende warenge dhwamana za waziri, mau, waziri waho mwishe, no ulezi, ani, kaina uka sacrifice yahe miziki ya shikomori, Rais Azali katsutsaha ya mdétourner. Mashallah, mashallah. Allahu Rabbil Falaki. Eka leo inu ngapvo wandru wafikiri ndrongoo hama ndizo. Cela me va droit au cœur, parce que cela veut dire que, enfin, ngamina maana. Ngamina maana, ngamina. Alhamdulillah, eka zidja, ndjadjo ziharayi. Ewa. Hauka yo nde anzi ya Mwenyezi Mungu. Ah, yo nde anzi ya Mwenyezi Mungu. Sha mimi, hutrangaza le djimbo. No ka vitrine wahe Komori. Harumwa art, ne culture, ne musique. Yo ntsina urantsi. Baishe ngawe ministre. Yo ntsina urantsi. Baishe ngawe ministre. Leo ngapvo wandru wazambao. Wandru wadjuwao. Ah, izo karidjalawana na mndru kati da mimi nazamba pvanu. Yewa. Na ngudjo kaya, sisi ni madjini ya mapatata, yala alo mbinguni. Si katsu hamba ndrongoo djau, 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 djau. Lama ngazi nkao ngapvo, ani mavushe hahwa pvaha ngamkao mavushe ya waziri. Ah. Ah, oui. Mashallah. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Eka zidja, khair. Eka zidja, khair. Heli Mwenyezi Mungu yadjofanya. Siasa sasa ngo ismantelo. Ya mahuza. Pvanu. Mahuza ya mdzadze. Ya mahuza ya mdzadze. Ah, ya mahuza ya mdzadze. Amwishiye ndro. Komori, mwanamshe Mkomori. Mashallah. Ah, mhezadji weka yao ngambe ho message, harumwa national, international. Donc, emi, opvezo matso hangu, tsangaliya tsipvimisa. Amwishiye. Ngamono kaya, ngamanyiro. Ngapvanye kwa Komori walo hasara, omwishi wahao ma Ulaya, na zila dépenses ikao ngwazifanyao kawaida, zaka ula nike, zike tumo, za ho wana wa Komori. Za ho wana wa Komori. Sha ngasi ngwendelea Warabu, zendelea Wahindi, zendelea Wazungu wao hawao. Wao hawao. Halafu Mashallah. Tsi haya ye diaspora. Mkade kwa china wa nyumeni wa pvandelo. Na. Tsi mundru ye diaspora. Ye opposition weka yao ngwadjo Ulaya. Wadje wanirongoze, si wana wahe diaspora. Tsi mundru kwatsu fanyila opposition. Parce que ze ndrongoo izo, tsi lindi nione ukana, est-ce que ngapvo mdzima, harumwa, yadjo wona ze ndrongoo zila. Yambe epvanu nganidji, nkantsije. Hunu.